sizonekile phezu kwale bed. Nontyatyambo andizonekanga apha ndizipholele. Kakade khawuthi ucinga ntoni lento kwakho? Ucinga ntoni lento kwakho inkulu? Khawuthi ucinga ntoni nyani? Uyayibona indlela endiphole ngayo. Le ndlela endiphole ngayo ichaza uba akho kwanto endiyicingayo ngoku. Andicingi kwanto. Nditye impono nje qha kuphela nontyatyambo ngoku. Awucingi kwanto? Awucinga nawufuna umsebenzi lonke ngoku? Awanje nontyatyambo yazi uba kunzima ufumana umsebenzi apha eSouth Africa. Kutheni kwazi ufuna uba ndicinge ngomsebenzi? Okay ke ndiyayiva into yobana imisebenzi inqabile. Awucingi nam ke ngoku usacingi nam lonke ngoku nam. Hayi wontyatyi bendiqhathe ngokuthi andicingi kwanto. Kaloku mna ndisolo ndicinga wena. Nguwe kuphela into endiyicingayo. Xela ntoni ondicingi nje uqotsho ngokuba undicingi. Serious nyanisile ingqondo yami ithe phithi nguwe. Khawusijule apha ebhedini khawusijule apha kaloku ntyatyi khawusijule. Hayi andifuni ndizosijula phezu kwale bhedi mna andifuni. Hayi wena ntyaksi khawusijule apha bhubhu khawusijule apha yintoni? Hayi andizosijula phezu kwale bhedi yakho mna. Ndiyambona umntu onestress umntu ofuna unditya umntu ofuna undityela into yobana akasebenzi umntu ofuna undityela into yobana uneengxaki ezininzi umntu ofuna undityela into yobana akanamali yena akaphangeli. Ndiyambona so andizosijula phezu kwale bhedi yakho mna. Yeka. Qha ke into endifuna ukuyazi uba ndifuna undicacisa uba uzofuna ntoni apha ekhaya. Yintoni kanye ozoyenza apha ekhaya xa ungazufuna ukuzijula apha ebhedini. Mamela apha nantsika apha kuwena nzela uzotyiwa mna apha kuwena bendizobona wena inobuqhuba njani na emva kokuba ungasebenzi nje bezokuqhuba nje uba uqhuba njani. Hayi uba ndizotyiwa nguwe hayi uba ndifuna utyiwa nguwe. Yhu Mamela apha wena ntyatyambo ungaphinde uze apha ekhaya uthi uzondikoba nje awuzotyiwa. Kuba apha ekhaya akho sibhedlela apha andikho sibhedlela xa ndilapha ekhaya ndisekhaya. Umuntu ozondikoba apha uzotyiwa. Qha qwaba nontyatyambo into ofuna ukuyazi.